Ahoi! No mul sai puhkus läbi, nii et töö algab jälle. Õnneks me olime siin kõvasti ette filminud ja te olete siin ikkagi iga nädal korra või kaks meie uut videot näinud, aga nüüd ma olen tagasi ja siin toodan vaikselt peale. Mäletan, et me rääkisin teile siin ühest Chrysler 300C-st, mis peab tünosse minema. Kahjuks enne puhkust ma seda ära teha ei jõudnud, sest siin oli veel mingi pidurite upgrade pooleli ja rehvide vahetus. Ja nüüd ma olen siis tünos. Lauri toppis auto kinni. Kuidas on? Hakkame tõmbama või? Hakkame tõmbama, jah. Aga mis oli pull, ma näitan teile. Ega siis, vaata siin, tünos on käinud igasugu asju, igasugust long Mercedes Sprint või need Vito bussid ja asjad, siis vaata tagant on ilusti rulli vahel. Aga ees on nagu nagu A8 need long versioonid ja siis long kerega vitod, et peaaegu nippa nappa, et aga saab hakkama, nii et ma hakkan nüüd vaikselt rullitama ja siis räägin teile ka, mis tulemused on. Antud hetkel on tegemist siis Rootsi kliendiga, ta peab siin paari päeva pärast ära minema selle autoga. Probleem on siin külmkäivitustega. Probleem on siin külmkäivitustega. Ja tuleb ka seadega hästi kütuse segud ja proovime siis natuke optimeerida ja tavaliselt selle käigus siis ka natuke tuleb lisajõudu, nii et ma panen kaamera nurka ja hakkan pihta. Siin kütus segu natukene laiavõitu, aga midagi hullu ei ole praegu, tundub, et vähemalt allub ma nüüd. Kasutan HP tuunerit selle auto flashimiseks. Sellega saab suht hästi logida ja mul on nagu vabad käed, oluliselt vabamad käed, nagu te kasutaks sisuliselt nagu võidusõidu aju isegi, võiks nii öelda. Natuke see kirjutamine ja lugemise protsess on veidike aeglane, aga see on kompromiss. Et sa ei pea hakkama siin elektroonikat vahetama, vaid saab ka selle originaaliga hakkama. No, päris head numbrid on. 540 ratast, 787 newtonit tagaratast. No, pole paha vana Chrysleri kohta. Sai valmis. Väga palju vaeva ei olnud. Auto tuli. 541 hobujõud ratast. Läheb 563. Mõnikümmend newtonit ka juurde.
kütusesegu tegin veidikene rikkamaks, et oleks minu maitsele rohkem vastav. Ja siis nüüd lähen tänavale, teen väikse testisõidu logi ja vaatame, kas saame selle külmkäivitused ja tühikäigud ka nagu heaks. Praegu ma oletan, mis seal viga oli. Seal oli tegelikult tühikäigu short trim kütuse korrektsioon oli üle 20-30%. See tähendab seda, et ta lisas kütust juurde siis, kui lambda andurid olid soojenenud ja auto oli juba natuke aega käinud. Aga kui sa paned ta külmas peast käima, siis seal on viivis seal 30 sekundit minuut olenevalt autost ja lambdadest. Ja ta kohe ise ei rikasta ja ta käib selle tabeli järgi ja ta ei suutnud, ilmselt ta ei suutnudki siis normaalselt käia ja pidi kaasi peal hoidma, et ta püsiks elus. Ja nüüd, kui ma tegin selle tühikäigu korrektsioonid, viisin põhimõtteliselt nulli, seal mõne protsendi sisse jäi, siis nüüd on vaja hommikul ära proovida, et kas külmaga auto käib või käi. Et siin eelnevalt panin väikse diagnoosi, tegin, ütleme siis, tunde järgi need muutused ära ja loodan, et homme on tulemus ka väga okei. Nii et Lauri võtab auto maha. No tšau autosõbrad, meil on pikalt üks Chrysler 300C siin olnud, et auto on saanud valmis, võtaks siis asja kokku. Tegemist on siis 6,1 liitrise V8 SRT mootoriga, mis originaalis küll on vabalt hingav, aga siin on peal Whipple kompressor. See on juba USA's paigaldatud varem, meie seda pannud ei ole, aga tegime sellele hoolduse, vahetasime õli. Lisaks siis kõik muud vedalikud autol termostaadi ja ees radiaatori jahuks ventilaatorist auto kippus kuumaks minema. Sellega on see probleem lahendatud. Lisaks siis näitan teda väljast. Põhjus väga lihtne. Auto sai endale uue värvikihi. Vana oli kulunud ja altkarbid olid ka juba hakkasid rooste minema. Ja lisaks siis on pandud peale ka keraamiline kaitsekiht, et see värv püsiks kaua ilus. Nii, vaatame, mis siin ees tehtud on. Suured stoptechi pidurid. Need tellisime, paigaldasime kliendile, kuna klient ütles, et suur raske auto ja no, pidamisega on ikka probleeme. Pidama jäämisega pigem. Ja ette said siis 380 mm stoptechi suured pidurid. Originaalis on siin 360 mm Brembod. Taga on veel originaalid. Need me hooldasime ära. Taga sadula kolvid olid kinni jäänud ära roostetanud. Panime uued remontkomplektid sisse ja sellest on ka kindlasti päris palju abi. Näitaks korra sisse ka. Et sees sai ka auto natukene värskendust. Nahkistme padjad, küljed on uuesti nahatatud. Et oleks autol jälle värske ilme. Ja lisaks siis klient tellis endale uue rooli. See on täitsa custom rool tehtud. Ja nagu näete, siis roolil on ka omaniku nime initsiaalid. Vägev. Vaataks ka, kuidas auto käima läheb. Selle autoga oli selline probleem, et külmalt ei tahtnud üldse käima minna, pidi päris kaua kaasi peal hoidma. Enne kui käima ei. Aga selle probleemi lahendas Viljar ära seadistamise teel. Nii et vaatame, kuidas ta täna tööle läheb. Nagu kella värk. Et alati ei ole nii, et seadistad võimsust ja ongi kõik asi lõpnud, et tegelikult peaks olema nii, et ükski tuli, mis armatuuris põleda ei tohiks, seda ei ole ja lisaks võiks ka auto normaalselt käima minna. Et nüüd on see asi tehtud. Viljar ka kindlasti räägib oma osast tünas, mis ta seal tegi ja mis jõudu see auto näitas. Siuke pill. Aga siis järgmiste projektideni ja näeme jälle.
Ees või taga, jah? Taga, taga! Ees ei ole. Vaata, seal on. Ma vaat näed. Läks väikse reklaamil sõidule nagu tavaliselt, et kui te näete kuski reistiuni, siis vilgutage tules ja võtame ära küllest need kepsud.